baphume ngobuninzi abahlali bedolophu yaseDikeni bezokubukela abantwana basuka kwiindawo ezahlukeneyo bebonisa ngezakhono zabo zokuxhentsa umxhentso wesiXhosa kwanokudanisa kwiholo lale dolophu. La magcisa aselula nathiwe jize ngezatifiketi emva kokonwabisa ababukeli ngokukikimba evuma neengoma athi akhuthazekile kukuwongwa kwawo. Ndiziva kamandi kakhulu uba ndifumene certificate and ndicinga certificate sizandisa kwiindawo eziphezulu kakhulu njengokuba ndiphumelele ngoku. Ndiziva ndonwabile mama because esi certificate singandivulela iminyango kwiindawo ezininzi kwiikholeji ze-dance. Abantu izikolo zindithatha ndiqhubeke ndiphumelele ngenxa ye-dance. Umzali nobezokuxhasa umntwana wakhe kulo msitho uvakalise ukuzingca. Bekumnandi, siyabona ingathi ingaqhubeka lento ihambe siye kude noba kuphi noba phesheya kwelandla. I enjoy myself too much xa ndibona abantwana abancinci bedansa, kumnandi nje, I'm happy. Umqeqeshi waba bantwana nonamava nosele ekhenkethe amazwe aphesheya noqale ukubaqeqesha kule nyanga ephelileyo wonelisekile ngumsebenzi wakhe wokubaqeqesha. I-performance namhlanje ingathi ndibukela i-National Festival. Yonke le nto bendibona bayibambile la training. Okwesibini ndibone i-energy. Okwesithathu ndabona i-potential. uThembisa Mjiba we-Eastern Cape Publishers Group nongumququzeleli walo msitho uthi injongo yabo beleli qela labapapashi kukuba ulutsha lweli phondo lungaphulikani nesintu. Injongo eziphambili kukuba bazi amasiko nezithethe zabo, inkcubeko yabo iphala phambili kwinjongo zethu. Bayazi into yokokuba uyintombi yomXhosa kanene udanisa njani, ungumfana womXhosa udanisa njani, uyayibona. So ibaluleke kakhulu ke laa nto because bafundiswa ne-respect because umdaniso is about respect at the same time. UMjiba uthi bafuna lo msitho nobe ngokuqala kulo nyaka uqhubekeke yaye ukhule nanjengoko esithi bajonge ukukhulisa umdla wabantwana nolutsha ekuthatheni inxaxheba kwezobugcisa kwanokugcina amasiko nezithethe. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguNandi Phamestile eDikeni.